Minister, a tambe den medionan sosial a sali ku tin algun preokupashon pa lokual ta na kosecha, mirando ku aparentemente no tin ku sera nan portanan debí ku no tin fondo pa lokual ta e un parti ku tabata wòrdu atribuí dor di Aruba Ports Authority. Esaki tin bo atenshon tambe kon lo sigui ku e kosecha? Aparentemente museonan tambe ta pendiente di un ke otro. Bon, esaki ta un totalmente otro tópiko, pero ya ku bo hasi pregunta mi ta kontestá e pregunta. Mi ta kere tur hende mester por rekonosé e aña difísil ku Aruba konfrontá den aña 2020, tambe Aruba Ports Authority den e kaso aki no tabatin práktikamente ningun krusero mas na Aruba despues di 13 di mart. E promé barko krusero ku a yega Aruba tabata den luna di yüni 2021 i poko poko nos ta rekuperando, ke men ta hopi prematuro pa apa bai hasi commitmentsnan finansiero si apa mes no ta disponé di e fondonan nesesario pa por kumpli ku e kompromisonan aki. Men ta ta konan ku nos ta konsiderando pa wak den e futuro serkano òf futuro un tiki mas lehano, dependiendo kon e desaroyo di barkunan krusero ta p'e siguiente lunanan, pa wak si nos por sinta na mesa i hasi palabrashonnan ku Kosecha den e kaso aki, pero nos no por bai hasi ningun kompromiso n'e momentonan aki pasobra e situashon finansiero no ta permití pa nos bai hasi un kompromiso ku nos no por bai kumpli kuné den práktika.